gayo lah habis. Kampung lah longang pulo babalik. Potang sekotu hari gayo ia oleh godang hati. Anak-anak lah ya pergi pulang nak cucu. Kini lah poi pulo nyoba balik. Jadi kini tinggal lah den seorang di rumah le. Baale kaun tuang dengke. Di baai nyo nak mambau den pulo na indak nomo. Nak ketuju dah den pek rantau orang dah deh. Jadi saya sukotu bakojo dalam porak pek sawah meminta bona ke Tuhan. Sudah sembahyang dia ayam matu. Oh Tuhan, jangan somanden anak den Tuhan. Nah supaya den anak-anak cucu den Tuhan borinya rasokin anak le. Itu permintaan saya Kini dah boleh dibori dek Tuhan. Lah tabuai rumah. Sudah itu nak pulau bunyi dah. Kok layan anak-anak pulang sekali saoji. Baalai. Dikecen dia nak bersyukur. Lai dia bersyukur. Jadi badan dia lah banyak nan sakit pada nan sonang. Lah bertambah dua. Yo nak adu juga nan tahu juga di hati ke bau. Ajak duri di dalam daging. Itu rumah godang kah ndak alang payah mambuat ya sari deh. Dek lai bagotong royong. Dek orang nagogi segala bagotong royong ndak bagana mbak upah deh. Kini gonjong ala patah. Dikecek yang pakai pajak-pajak ke. Ayo dibayi. Dicari tukang di bolian suak kabarabo nak boli gonjong mak dah nani nyojok sampai hari kini ulun jual le. Ajak itulah ajak baalah gogo habis beban tak lupa dia awak sebagai ndak tak kau le nan jauh indak tak jalan nan nampiang indak tak jalan nan jauh indak tak cari nambore indak tak kaca. Baalai kah? Komadan lah tajulu kapin liang kubur. Jadi anak cucu ke sampai rantau ke iyo pulang juga lah tuah sekali setahun bayi mau behan kampung kemanakan den jangan sampai biku kemanakan bapak baki awak de indak adu jongok de indak adu bajalang atau bertanya sia eten mak datang ke rumah awak nya apa dua itu mama itu pawon dua pulang